Ah. Luar biasa, angin sangat keras di atas membuat beberapa tanaman menjadi roboh, terutama tanaman yang tinggi dan ya tuh hampir roboh lagi. Iya, sudah bergoyang-goyang. Roboh, mudah-mudahan. Iya. Tuh. Dan inilah kabar. Luar biasa, anginnya begitu kencang membuat nih roboh lagi nih. Nah, alhamdulillah, dan tidak ada lagi yang jatuh. Habis ya? Udah.